Wow, lihat bosku. Sepertinya kita menemukan satu buah harta karun nih. Wah, coba kita ambil. Wih, ternyata ini adalah satu ekor kuda zebra kawan. Wah, hai, keren sekali ya. Dan selamat datang kembali di channel AMD Toys. Seperti biasa nih, hari ini kita akan berburu harta karun kawan. Tuh, lihat kita sudah membawa satu buah keranjang ya. Buat wadah harta karun yang akan kita temukan. Nah, kita lanjut lagi nih. Kita cari ke sebelah sini bosku. Wah, lihat tuh. Wow, kita menemukan lagi. Wah, sepertinya ini adalah satu buah mobil Tamiya ya. Wih, sangat keren sekali tuh warnanya, berwarna kuning. Kita bawa ke rumah kita nih kawan. Nah, selanjutnya kita lanjut lagi. Kita cari harta karun yang lainnya. Let's go. Wah, tuh lihat. Kita menemukan apa ini kawan? Wow, sepertinya ini adalah satu buah Iron Man ya, atau action figure nih kawan. Wih, sang jagoan dari film Avenger. Wah, mantap nih kawan-kawan. Kita masukkan nih ke dalam keranjang kita. Lalu kita cari lagi nih. Kita cari. Wih, dar. Wow, lihat tuh. Sepertinya di sini ada apa ini ya? Wah, ini adalah super builder kawan. Atau truk ini biasa digunakan untuk penyelamatan ya, mobil-mobil yang mengalami insiden kawan. Wah, keren. Kita bawa ke dalam keranjang kita nih. Lalu kita lanjut lagi ya. Kita cari yang lainnya kawan. Wah, der. Nah, tuh lihat. Wih, ini ada satu buah action figure lagi. Wah, kali ini adalah Captain America nih kawan. Lihat warnanya sangat keren sekali ya, berwarna biru. Wah, dan juga dia sedang membawa ini ya, senjata andalannya nih, sebuah tameng kawan. Wah, mantap sekali. Kita masukkan nih ke dalam keranjang kita. Lalu kita cari lagi nih. Cari yang lainnya. Wih, tuh lihat kawan. Wah, kita menemukan apa ini ya? Wih, sepertinya ini adalah satu buah traktor kawan. Ini adalah sebuah alat yang digunakan untuk alat pertanian ya, atau untuk membajak ladang kawan. Wih, mantap. Nah, lihat tuh, kita menemukan banyak sekali harta karun hari ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe dulu ya channel AMD Toys, supaya kita lebih bersemangat lagi kawan dalam mencari harta karun yang lainnya. Let's go. Wah, lihat tuh. Wih, kita menemukan apa itu ya? Wih, sepertinya ini adalah sebuah tank baja kawan. Ini adalah kendaraan tempur yang biasa digunakan untuk berperang ya. Wih, lihat, ini meriamnya sangat panjang sekali. Tuh, wih, dan juga bisa digerakkan nih kawan. Wah, mantap sekali ya. Oke nih, lumayan nih kawan-kawan, buat nanti kita mainkan di rumah. Kita masukkan dulu ya. Tuh, lihat nih. Lalu kita lanjut lagi cari harta karun yang berikutnya. Wah, tuh lihat kawan. Wih, sepertinya kita menemukan lagi. Wih, ini adalah satu buah transformer. Wah, lihat, ternyata ini adalah Optimus Prime kawan. Wih, mantap sekali ya. Lihat, dia membawa satu buah pedang. Wah, keren sekali. Nah, Optimus Prime ini adalah sebuah robot dan juga bisa berubah menjadi mobil ya. Wah, keren sekali nih kawan. Kita lanjut lagi nih. Kita cari satu harta karun lagi ya. Wah, lihat tuh. Wih, kita menemukan apa ini ya? Widih, sepertinya ini adalah satu buah dinosaurus. Tuh, ada tulisannya Dino Carlo. Wah, sangat lucu sekali kawan. Dia sedang menggendong anaknya ya. Wah, mantap nih kawan-kawan. Nah, kita masukkan nih ke dalam keranjang kita. Tuh, lihat. Wow, mantap ya. Dan mungkin videonya sampai di sini dulu kawan. Terima kasih ya yang sudah menonton video ini. Jangan lupa like dulu kawan, dan share ke teman-teman kalian ya. Oke.
Oke nih kawan, sampai jumpa lagi di video kita berikutnya. See you next time, bye bye.